M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tilankhuleni Ambuye. Lero lachiwiri pa 9 January 2024. Ndipo lero Ambuye Yesu akufunanso atilankhule mwapaderadera kudzera mawu ake oyamba komanso uthenga wathu wabwino. Koma pamene Ambuye Yesu akutilankhula, moyo wathu ukhale osinthika, moyo wathu ukhale okozeka kukhala anthu osinthika, moyo wathu ukhale okozeka kumvetsera zimene Ambuye Yesu akufuna atiphunzitse. Mawu athu oyamba akuchokera mu buku loyamba la Samuel. 1 Samuel mutu 1 kuyambira ndime ya 9 kulekezera ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Atanasio Gwembe kuchokera ku St. Joseph the Waker, Kamanga Parish mu Archdiocese ya Lusaka mdziko la Zambia. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Mariko mutu 1 kuyambira ndime ya 21b kulekezera ndime ya 28. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enock Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a mu buku loyamba la Samueli. Siku lina Yowa atadakuja ku Silo kuja, Hana adayimirira nakupemphera. Nthawi imeneyo nkuti Eli wansembe uja ali pa mpando pambali pa khomo la nyumba ya chauta. Hanayo ankavutika kwambiri mtima mwake, ndipo anapemphera kwa chauta akulira ndi mtima wowawa. Adalumbira kuti, Inu chauta wamphamvu zonse, muyang'ane kuzunzika kwanga, ndipo muyankhe pemphero langa, musandiyiwala ine mzakazi wanu. Nditu mukandipasa mwana wamwamuna, ine ndidzamupereka mwanayo kwa inu chauta masiku onse a moyo wake, ndipo pamutu pake sipadzapita lumo. Iyeyo akupemphera chotero pamaso pa chauta, Eli ankamuyang'ana pakamwa. Hana ankalankhula chamumtima, milomo yake yokha ndiyo inkagwedezeka koma mawu ake sankamveka. N'chifukwa chake Eli adamuyesa woledzera. Tsono anamufunsa kuti, Mayi, kodi mukala chiledzerere mpaka liti? Pitani, akayambe wata vinyo mwamwayo. Koma Hana adayankha kuti, Iyayi mbuyanga, sindinamwe vinyo kapena chakumwa cha ukali chilichonse. Muntune ndili ndi chisoni choopsa. Ndakhala ndikulira kwa chauta chifukwa cha chisoni changachi. Musayese kuti ine mkazi wanu ndine mkazi wa chabechabe. Pakuti nthawi yonse ndakhala ndikuwulula kwa chauta nkhawa yanga yayikulu ndi zovuta zanga. Apo Eli anayankha kuti, Pitani ndi mtendere. Mulungu wa Israeli akupatseni zimene mmapemphazo. Tsono Hana adati, Mundikomerebe mtima mzakazi wanune. Pombo mkaziyo adachoka nakadya, ndipo sadaonekenso wachisoni. Mwana wake Elikana ndi banja lake anadzuka mammawa, ndipo atada kupembedza chauta adabwerera kwawo ku Rama. Elikana adakhala ndi mkazi wake Hana, ndipo chauta adakumbuka Hanayo.
Motero Hana adaima, ndipo adabala mwana wamwamuna, namutcha zina loti Samueli, kunena kuti ndidachita kupemba kwa Mulungu. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mariko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Onsewo adapita ku Kapenawo. Tsono litafika tsiku la Sabata, Yesu adalowa m'nyumba ya mapemphero nayamba kuphunzitsa. Zophunzitsa zake anthu zidawagwira mtima kwambiri, chifukwa ankaphunzitsa moonetsa ulamuliro kusiyana ndi mmene ankachitira aphunzitsi amalamulo. Nyumba ya mapempheroyo mudalowa munthu ogwidwa ndi mzimu omuyipitsa. Adalankhula mokuwa kuti, kodi takuputani chiyani inu Yesu wa ku Nazareti? Kodi mwadzatiwononga? Ndakudziwani ndinu oyera uja wa Mulungu. Koma Yesu adazazira mzimu oyipawo adati, khala chete, tuluka mwa munthuyu. Apo mzimu omuyipitsa uja adamugwedeza kwa mphamvu munthuyo, ndipo udakuwa koopsa nkutuluka. Anthu onse aja adazizwa kwambiri mpaka kumafunsana kuti, kodi zimenezi nzotani? Zophunzitsa za mtundutu zimenezi. Ngakhale mizimu yoyipitsa anthu yomwe akuyilamula ndi mphamvu ndipo ikumumveradi. Mwansanga mbiri yake idawanda ponseponse ku dera lonse la ku Galileya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Nthawi zina mavuto a anthu ena amatithandiza kuti tizindikire mavuto athu. Tikawasinkhasinkha bwinobwino mavuto amene anthu ena akumana nawo, timazindikira kunena kuti nafenso tili ndi vuto kudzera mavuto awo. Koma tikapanda kuwasinkhasinkha bwino mavuto a anthu ena, timangona ngati kuti anthu ena ndi amene ali ndi mavuto koma ifeyo tilibe mavuto. Muthenga wabwino wa lero kusinkhasinkha moyenerera, tiona kunena kuti mavuto sali ndi anthu amene akuoneka m'malemba oyera ayi, sali ndi afarisi okha ayi, sali ndi anthu aja amene amayenda ndi Ambuye Yesu okha ayi, sali ndi munthu uja amene anali ndi mzimu woyipitsa amene analowa mu tempile ayi. Mavuto amenewo angatokhala kuti aliso ndi inu, mavuto amenewo angatokhala kuti nanenso ndili nawo, koma tikuyenera kuti tisinkhesinkhe popeza kuti mavuto a anthu ena tikawasinkhasinkha amatizindikiritsa mavuto athunso. Akunena kuti padali munthu wina amene anali kabwerebwere, amakonda kuba ndi akaba, apolisi akamugwira nkumpititsa ku khoti kuti akazengedwe mlandu. Nthawi zonse amapezeka kuno kuti ndiolakwa, ndipo amamugamula mwina zaka ziwiri, zaka zitatu. Izi chifukwa kuti anali kabwerebwere zimachitika now and again. Akatero wagwidwanso ataba, akatero apolisi amugwira, akatero amutengeranso ku khoti, akatero akampezanso olakwa, akatero akamutsekera. Ndiye ulendo wina third grade magistrate adanena kuti, akulu muli ndi vuto lalikulu, takhala tikugwirani, takhala tikuzengani milandu yonse yakuba nthawi imene ndakhala ndili pano ngati third grade magistrate. Nthawi zonse mmakhalira mukugwidwa mlandu wake wakubawu. Kodi vuto lanu kwenikweni ndi chani? Wakubawu uja anafotokozana kuti, well and good, ineyo ndingatokhala kuti ndili ndi vuto, koma mwina nanunso muli ndi vuto. Ine ndimaba ndikubwerabwera kwa zaka 10 ndakhala ndikubwera kwa inuyo, koma mwina nanunso muli ndi vuto. Ndimafuna ndikuthandizeni kuti muzindikire vuto lanu. Inuyo muli ndi vuto chifukwa ndakhala ndikubwera mu khoti lanu lino kwa zaka 10, zikutanthauza kuna kuti nanunso for 10 years you have not been promoted. You have been on the same position for 10 years. Chimene chikupangitsani kuti musapangidwe promote ndi chani? Ine ndakhala ndikubwera kumadzazengedwa mlandu khoti lanu lomweli. Inunso makhala mukundilandira ine khoti lanu lomweli. Mavuto
anthu ena amatizindikiritsanso mavuto athu. Lero tikufuna kuti inu ndi ine tiyendere limodzi m'malemba oyera. Tikamayenda m'malemba oyera tizindikire mavuto athu. Titaona munthu uja ogwidwa ndi mizimu yoyipitsa zitithandize kuti tizindikire vuto langa. Titaona anthu aja amene amayenda ndi Ambuye zitithandize kunena kuti tizindikirenso tonsefe vuto lathu. Uthenga wabwino wa lero ukutionetsa za magulu osiyanasiyana a Khristu. Akhristu timangonana koma tili m'magulu osiyanasiyana. Ndipo uthenga wabwino wa Mariko wa lero ukutionetsa magulu amenewa. Gulu loyambirira la Khristu. Awa ndi Akhristu amene adanyamuka ulendo wopita ndi Ambuye Yesu ku Kapenawo. Amayenda ndi Ambuye Yesu, they were very happy kunena kuti ndi Akhristu amayenda ndi Ambuye Yesu, koma sadapitirire chikhristu chawo pomayenda ndi Ambuye Yesu pokha ayi. Samachita zina kuposera kuyenda ndi Ambuye Yesu. Samanyadira kuposera kunena kuti ife timayenda ndi Ambuye Yesu. Iliro ndi gulu loyambirira la Khristu limene nthawi zonse limanyadira kunena kuti ndife Akhristu. Limene nthawi zonse limanyadira ndipo limatha kunena kuti inetu ndimagwirizana ndi ansembe, father soso ndanzanga, father soso diocese yakuti ndanzanga, ansembe akuti ajaso ndanzangaso. Inde ndanzanu koma chikhristu chanu chipitirire kungogwirizana ndi ansembe. Ifetu mwina sitikutayana ndi Akhristu ngati amenewa. Akhristu ongofera lebo. Awano ndiye Akhristu oyambirira amene amakondwera chifukwa choti akuyenda ndi Ambuye Yesu. Alipo tu masiku ano Akhristu amene amangokondwera chifukwa amagwirizana ndi ansembe. Alipo tu Akhristu masiku ano amene amangokondwera chifukwa ndi Akhristu. Mwafera lebo, ndikufera lebo, tonsefe tikungofera malebo. Limene ndi gulu loyambirira limene limakondwera kuti likuyenda ndi Ambuye Yesu kumapita ku Kapenawo. Aliponso tiliponso ndiliponso lero. Bwanji chikhristu chathu chiposere pamenepa. Kenaka tikumva kunena kuti Ambuye Yesu atapita ku Kapenawo. Sangothera pomwepo ayi, koma akupitanso tsopano ku tempile, akupitanso tsopano ku nyumba ya Mulungu. Ndiyeno ngati Ambuye Yesu akupita ku nyumba ya Mulungu, ndiye kuti gulu linanso la Khristuso la ophunzira Ambuye Yesu adayenda nawo Ambuye Yesu kupita nawonso ku nyumba ya Mulungu. Ilitu ndi gulu lachiwiri limene ife tikuliona mu mpingonso lilimonso. Ambuye Yesu akupita ku tempile, chifukwa chonena kuti Ambuye Yesu akupita ku tempile, anthu achano nana ifenso tipite nawo ku tempileso. Ili ndi gulu lachiwiri limene tikuliona liliponso la Khristu otelewanso. Akhristu amene amapita ku chalichi chifukwa chonena kuti Ambuye Yesu akupita ku chalichi. Akhristu amene amapita ku chalichi chifukwa chonena kuti adadi akupita ku chalichi. Akhristu amene amapita ku chalichi chifukwa choti amame akupita ku chalichi. Akhristu amene amapita ku chalichi chifukwa choti ku chalichi kwathu lero kukhala nsembe ya misa. Akhristu amene amapita ku chalichi chifukwa choti ku chalichi kwathu kubwera agulupa. Amene timawatcha Akhristu a nsembe, Akhristu a mama, Akhristu a dadi, Akhristu a bambo. Amene amabwera chifukwa choti abambo akubwera ku chalichi. Amene amapita ku chalichi chifukwa chonena kuti ansembe akubwera ku chalichi. Amene amapita ku chalichi chifukwa chonena kuti adadi ndi amama akupita ku chalichi. Mbuyo mo panali mawu amene amatchuka kwambiri. Ana adadi sotu mu mpingo alimo ndiwo amene amapita ku chalichi chifukwa chonena kuti adadi awo akupita ku chalichi. Ophunziratu enatu, they only escorted Christ to the church, but they were never convinced that they have to go to church. Iwo tu angangomuperekeza Ambuye Yesu chifukwa chonena Ambuye Yesu atati tipite ku chalichi nawonso londo chifukwa chonena Ambuye Yesu akuna tipite ku Kapenawo nawonso londo, but they were never convinced. Sanali okhutira kunena kuti ndikuyenera kuti ndipite ku chalichi. Ino tumwina mungatokalanso mu gulu lachiwiri limeneli. Kenaka tikuonanso gulu linanso lachitatu. Awa ndi Akhristu amene akuoneka mu uthenga wabwino wa lero, amene akuonekera pomayamikira zimene Ambuye Yesu akuphunzitsa. Akuti Ambuye Yesu anali kuphunzitsa mwamphamvu ndipo akuyerekeza ndi aphunzitsi ena aja amalamulo powasiyanitsa. Alipo Akhristu enanso aliso mukagulu kameneka. Akhristu amene they always give you feedback, ndipo timayamikira chifukwa cha feedback yanu imene matipatsa. Koma feedback yanu iposere pamenepa. Osangoyamikira kuti abambo aja akuphunzitsa mwamphamvu, osangoyamikira kuti ansembe aja akulalikira mwamphamvu, koma ndipitirire kuwayamikira, koma mupitirire kuwayamikira. Kodi ophunzira amenewa adapitirira zimenezi? Ndikhulupirira kuti adakatha kufotokoza bwino lomwe malemba oyera ngati adapitirira zimenezi. Ngati malemba oyera asiya, ndiye kuti iwo adathera poyamikira pomwepa. Masiku anonso Akhristuso tilipo. We are able to compare Father A and Father B.
awatu amalalika mwamphamvu, awatu amalalikira mwamphamvu, awatu ali ndi mphatso yolalika, awatu ali ndi mphatso yolalika. Inde timapanga kompea, koma tikamafanizira tipitirire kufanizira kumeneko. Pamene iwo akulalikira mwamphamvu, ifenso tiwatsatire mawu ndi mphamvu. Pamene iwo akulalika with authority, nanunso mutsatire mawu omwewo with authority. Bwanji mupitirire kuyamikira kumeneko, bwanji ndipitirire kuyamika kumeneko. Akhristu otelewa ndi aja timaona amatokhala yapalisha yakuti, koma Sunday ina mukapeza ali palishina, Sunday inaso mukapeza aliso palishina, afuna velola likwinaso, Sunday inaso mukapeza ali palishina kwenikweni town. Inde ndi zabwino, inde mukufuna mumve mawu a Mulungu, inde ndi zokongola, inde ndi zoyenerera, inde ndikofunikira kukhala ndi variety, inde, koma mupitirire kumva mawu a Mulungu, koma mupitirire kuyamika. Mukapitirira kuyamika ndiye kuti chikhristu chanu chikuthandizani. Kenaka tikuonanso akhristu ena, akhristu amene akuoneka mu uthenga wabwino umenewu. Amenewa ndi akhristu ogwidwa ndi mizimu yoyipitsa. Dzina alikungoliva tingatona ngati ndi akhristu amene aliwo oyipa kwambiri. Ndipo palibe amene angathe kusilira kunena kuti akhale mu gulu limeneli la akhristu a mizimu yoyipitsa munthu. Koma ndi gulu limene inu ndine tikuyenera kuti tizikhalamo. Akhristu a mizimu yoyipitsa munthu ndi akhristu amene amabwera mu tchalichi. Akabwera mu tchalichi poyambirira amamuzindikira Yesu Khristu ngati mmene munthu ameneyu akuwazindikira Ambuye Yesu. Akuti takuputani chani Yesu aku Nazareti, akuchita kufotokoza kutsoniza kuti Yesuyo akumudziwa. Ali ndi machimo, inde, ali ndi zofoka, inde, koma poyambirira akudzipereka okha mu tchalichi, akudzipereka okha mu nyumba ya Mulungu. Ndi akhristu a mizimu yoyipitsa munthu kuti amenewo akuyenera kuti azindikire poyambirira kwina kuti ndinofoka. Akazindikira kuti ndinofoka azitengere ku nyumba ya Mulungu. Akazindikira kuna kuti ndazitengera ku nyumba ya Mulungu athe kumuzindikira Yesu. Kenaka tikazindikira kuna kuti Yesu Khristu ali ndi mphamvu, timve mawu amphamvu amene Yesu Khristu amatha kumatilamula kunena kuti tembenuke mtima ndi kuchepetsa zofoka zathu ngati mmene munthu ameneyu akumvera. Tikumva kunena kuti zofoketsa zonse, mizimu yonse yoyipitsa munthu ija idatuluka mwa iye chifukwa idamva mawu a ulamuliro wa Yesu Khristu. Pamene Yesu Khristu anali kulamula kunena kuti tuluka mwa munthu uyu, mizimu ija idamveradi. Nafenso pamene tazindikira kunena kuti ndife akhristu amene ndi zofoka, we should not have stubborn evil spirits. Tisakhale ndi machimo amene amatikakamira, musakhale ndi machimo amene ali ankhakamirayi. Koma nthawi zonse tidzilola kunena kuti machimo athu adzimva mawu a Mulungu, machimo athu adzitha kutuluka mwa ife, machimo athu adzitha kutisiya ifeyo ndi Ambuye Yesu, machimo athu adzitha kutilekanitsa ifeyo nkutiphatanitsa kwathunthu ndi Ambuye Yesu. Lero tatiyeni ife tidzifunse kunena kuti mwinatu ndifetu akhristu amagulu enawa kupatulako gulu limene lomalizira. Bwanji mukhale mgulu limene likuoneka ngati kuti loyipa kwambiri la akhristu a mizimu yoyipitsa. Koma ndi akhristu amene amadziwa zofoka zawo, koma ndi akhristu amene amadziwa kunena kuti pano pali Yesu Khristu, koma ndi akhristu amene zofoka zawo zimamva mawu a Mulungu, ndipo zofoka zawo zikamva mawu a Mulungu amakhala okonzeka kuti asinthe. Amen. Enock.